karar veremedim. Sence bunu mu giymeliyim? Dön bakayım şöyle arkana. Güzel, gayet yakışmış. Bunu giy. Peki ya bunun rengi? Sence daha mı iyi? Tut bakayım şöyle üstüne. Bu daha açtı rengi. Tamam, sen bunu giy. Ben aslında bunu daha önce giymiştim. Ama o akşam Ömer yoktu. Burcular internete fotoğrafları yüklemişler. Belki oradan görmüştür. Olabilir. Bence üstündeki kalsın. Ben de öyle düşünmüştüm zaten. Öyle mi düşünmüştün? Seda, Efendim, Ömer'le nasıl gidiyor? Ömer'le? İyi. Sen hala konuşmadın onunla herhalde. Yani bir türlü fırsat olmadı. Belki bu akşam. Bakalım. Eğer gerçekten istiyorsan, yeteri kadar istiyorsan bir yolunu bulursun. Sen ona böyle erkek arkadaşı gibi davranmaya devam ettiğin müddetçe hep öyle arkadaş olarak kalacaksın. Bunu fark edemiyor musun Seda? Ya iyi de ne yapabilirim ki abla? Yani önce karşısına dikilip senden hoşlanıyorum mu diyeceğim yüzüne. Yok. İlla senin söylemen gerekmiyor. Ama eğer aklını kullanırsan söyletebilirsin de. Gel şöyle sen çıkmadan bir abla kardeş oturalım da konuşalım biz seninle, ha? Hay, anlıyorsun değil mi söylediklerimi? Yani sen böyle duygularını gizlemeye devam edersen bir gün tamamen kaybedeceksin Ömer'i. Ya bana kötü bir şey söylerse? Yani onda karşılığı yoksa ne yapacağım? Bu imkansız Seda. Ömer'in de aklı sende. Ama sen ona hep böyle arkadaş muamelesi yaptığın için çocuk da duygularını açıklayamıyor, çekiniyor. Yani buna aslında bir yandan sen sebep oluyorsun. Beni Nezih'ten farklı görmediğine eminim ben. Yani biz çocukluk arkadaşı, 3 kankayız işte. 3 silahşörler de diyebiliriz. Saçmalama Allah aşkına ya. Ay daha neler yani. Ya hem sen nasıl olur da kendini Nezih'le bir tutarsın canım? Ben tutmuyorum. Ömer tutuyor. Duygularımı tamamen belli edersem onu kaybederim diye korkuyorum. Ben onun yüzüne bir daha bakamam ki. Ben senin bu karamsar halinden nefret ediyorum biliyor musun? Azıcık kendine güven canım. Bir fark et kendini, bir aynaya bak. Bu ne böyle? Ömer duygusal bir çocuk. Hem duygusal hem aşırı hassas. Aynı senin gibi. Sen ona böyle davrandığın için çocuk da sana açılamıyor. Bak sen ona duygularını samimiyetle belli edersen inan bana pişman olmayacaksın. Gör bak ya. Ben senin benim yaptığım hataları yapmanı istemiyorum Seda. Onun gözü derslerden ve çektiği fotoğraflardan başka bir şey görmüyor ki. Ömer'i tanıyorum ben Seda. Onun sen kafasını karıştırıyorsun. Yani siz aynısınız aslında. İkiniz de birbirinizden çekiniyorsunuz. Uzun arkadaşlıkların da sonu bu bir yerde değil mi? İşte ben de o yüzden korkuyorum ya. İşte bu yüzden Sedacığım. Çok geç olmadan ilk adımı sen atacaksın Ömer'e. Duydun mu beni? Duydum.